Imvumi ephume izandla yomculo kaMaskandi uKhuzani Mpungose iza kubamba isikayika somnyhadala kule mpelaveki izayo ngomhla wama-22 eCarnival City, nalapho iza kube ibhiyozela ukufinca iminyaka 15 kwicandelo lomculo kaMaskandi. Ukubhiyozela le minyaka uKhuzani uza kumilisela ingxowa-mali eza kuthi incedise abafundi abatsala nzima ekuhlawuleni amatyala abo kumaziko emfundo aphakamileyo nabo bangakwazi ukufumana iziqinisekiso zabo zemfundo kuba betyala amaziko emfundo. The past 15 years, people were contributing to my career, yes, to put me where I am. Now, in the next 15 years, it's my turn. To give back. I will give back to the community. uKhuzani Mpungose uyifinqile iminyaka 15 kwicandelo lomculo kwaye yenye yemvumi ezithe zawuthatha umculo kaMaskandi zawubeka emangqongqweni. Kule mpelaveki siya kuyo ziza kusina zidedelana eCarnival City, nalapho uKhuzani eza kube esenza ingqikela yomsitho womculo ukubhiyozela le minyaka. Kwaye njengenxalenye yale mibhiyozo, uKhuzani uza kumilisela ingxowa-mali eza kuthi incedise abafundi abatsala nzima ekuhlawuleni amatyala wabo kumaziko emfundo ephakamileyo. So, as a part of this celebration, 15 years, I said, I've got a lot of SMSs and emails and DMs. People are seeking for help. Most of those people are the students who are seeking for help. Some of them are owing NSFAS. So I can't help alone, but I need them so that they can access their education. So I said, as a part of celebrating these 15 years, let me create the SMS code, whereby I will share it with the community, so that community will contribute via the SMSs, so that I will be able to help some of the students to access the education. Ukhuba ubambe ngazibini ke kubalandeli bakhe beBlue Nation nakuluntu ngokubanzi watsho esithi bekungekho lula ukuza kufikelela kweli nqanaba. Uhambo lube uhambo oluhle kakhulu kodwa olube nezihibe, but ke kube kuningi kube kuhle because I've achieved a lot from this industry, because I have a lot of awards, more than 20 awards. Kuza kube kusindwe ngobethole ke eCarnival City ngomgqibelo, kwaye nemvumi ezahlukeneyo ziza kube zisina zidedelana eqongeni zingena kulayini.